Ask advice to someone advice. One of the people, one of the people. Cara, Tori asked him, I'm not any people. Seriously, one of the more that we do for the lack of the matter as a sham. Hey, Cara, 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 hey, Vesti, Kunosis. Hey, Vesti, Dara, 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 Yashi. Dara, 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 Dara. At the Zura Dora, the Sishkin, no, my assistant. Dara, to my last boy. Bobby, boy, Bobby, Marashi. Rapha Sal, taken boy, Dura Polos. Purella, Bagu, the devil of Marazan, Latitude, Sammy, very polite. Hey, Vesti. Kela sude, he dara, moza niza. He vasti, moza kamule, kire, pola sude, kire maya kaza shu boy pasu, babi mayra na mela peka dama tun. Ore bai, ki ashi dana disse vasti, ama dara ame ashti si, ame guji ashti si asho, asho kela hobe, asho akto anga asho, oma kigo, boy paisi go, boy paisi. Nara astasi. Hey, vesti erik taka. Ore vesti o sandal halatu aisa. Asho sandal de din marbe naki. Dara, tuma kemon doran dibu aske. Tu sandal pora time bad na. Hey, dara, hey, dara. Are to, hey, eto dekhte o sain bolte bolte. O khala, o sasa, dara, dara astasi. Ektu dara, tumar aske kemon doran dibu sara jibone moto del mara shad mita dibu. Dara. Hey, da, hey, da, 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 I'm going to go to the house.